Nrho na, yog tab laj Hmoob nyob xeev Xeev Khuam, tab laj Xoom Kham na. Hmoob tej chaw muag qaib muag npua. Hnub no yog hnub 30 lawm, muag qaib kis na, na. Cov neeg tuaj yuav qaib mus ua xwm kab, yuav qaib mus ua plig. Luag liab no kuv xam tsib li los. Qaib coob kawg. Tab laj Xoom Kham na. Ub, tsis muaj qaib kiag yog kuv ntsia nej muaj tsawg kawg. Xyoo no mas yog ib xyoo txawv kawg. Qaib tsawg kawg. Ib pliag tas peb caug ncig ua ntej lawm, hnub no mam li los ua plig na. Cov neeg twb mus ua si tim tshav pob tau ob hnub peb hnub hnub no lawm, hnub no mam txog hnub 30, mam li tuaj npaj qaib mus ua xwm kab ua plig 30 na. Ib chim tsaus ntuj mas mam li ntaus toj. Xyoo no ib xyoo txawv kawg. Cov no, cov no yog qaib Hmoob yuav coj los muag, yuav pob tawb no. Ib co tsis muaj ces tuaj yuav ntawm tab laj no. Cov lau qaib liab no lub caij tam sim no tau nqi heev. Yuav mus xwm kab ces lau qaib liab zoo li tus no. Qaib kuv yeej muaj lawm. Yog tus lau qaib dawb ces kuv muaj ib tug 150,000 na. Nyob rau xeev Xeev Khuam. Qaib dawb no na, 150,000 thiab na. Tsis muaj kiag, xyoo no qaib tsawg tsawg xwb thiab lawv ua kim kim. Ces nyuaj nyuaj ob xyoos no, qhab nyaj ces qaib tsis hlob ces nyuaj nyuaj. Cov neeg tuaj muag qaib coob kawg, tus niam txiv pej xeem Hmoob nyob Xav Vam. Qaib los muaj, npua los muaj. Npua rau cov no na, yuav pob tawb li no na. Npua ces cov luaj cov no ces tus lab na, tus xya yim xees ntau lab na, npua kim heev li na. Tus muaj xa nas qhov tib tug npua muag na, tom ntej no haj yam yeej yeej li zuj zus tsis muaj kiag na, npua Hmoob npua laj tiag tiag na. Xaus li no xwb, kuv coj nej mus saib tshav pob. Ne, hnub no yog thib 25 xwb, tsis tau yog thib 26, tsis tau nkaum toj na. Tab sis hnub no twb yog hnub cig hnub thib ob lawm ntawm xeev Xeev Khuam lawm, xyoo no txawv tshaj li. Twb mus ncig 30 ua ntej lawm. Hmoob tuaj tsis tau coob na no na, tau txog 30 tiag tiag, lawv lam muab ua lub npus ua ntej xwb. Hmoob tseem tuaj tsawg tsawg li no xwb. Nyob zoo li txhia xyoo es cia tom txog caij noj peb caug ua plig nkaum toj tas mam li tuaj mus mas Hmoob coob tsis tau kev mus. Cov no mas twb yog cov muaj nyiaj los yog cov nyiam nyiam tuaj ua si, lawv thiaj li nquag tuaj, lawv twb xub tuaj ncig ua ntej li no na. Tshuav cov txom nyem zog thiab ces muaj nyiaj ces cov ntawd twb tsis tau tuaj na, cov coob cov tsis tau tuaj na. Ces tuaj cov tsawg xwb, cov nyob deb tsis tau tuaj thiab, cov no ces cov neeg nyob hauv nroog hauv zos no xwb.